إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفوة خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي جماعة المسلمين وجماعة المسلمات، ما زلنا مع تعاليم سورة الحجرات، وهي سورة تقرر أخلاق المجتمع الإسلامي وتحذر من الأخلاق السيئة. Tikanali ndi ziphunzitso za Suratul Hujurat yomwe ikukhazikitsa ndi kutiphunzitsa zikhalidwe za community ya Chisilamu ndi mudzi wa Chisilamu, ndipo ikuchenjeza za makhalidwe oyipa padera la Chisilamu, pa mudzi wa Chisilamu ndi community ya Chisilamu. Ndipo linali lonjezo lathu mu khutba umene wapita, tidanena kuti tizakhazikikako pamutu wa ma yubahu min alghiba. Pali nthawi zina zomwe kuchita njedo kumakhala kololedwa. Sharia idapatula kuti mu nthawi ngati izi munthu akanena zoyipa za munthu, pamenepo sakutengedwa kuti wachita mjedo ayi. Yololeza nkukhala shariayo, ndiye nkofunikira kuti tidziwe zinthu zimenezi kuti tizitha kusiyanitsa bwino kuti uwu ndi mjedo ndipo uwu si mjedo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala mbuku la Riyadhus Salihin momwe adasonkhanitsa mahadithi osiyanasiyana pamutu otchedwa kuti babu ma yubahu min al-ghiba, mutu ofotokoza mitundu ya mijedo yomwe ili yololedwa. Anayankhula kuti i'lam anna al-ghibata tubahu li gharadin sahihin shar'iyyin, dziwa Nsilamu kuti mjedo umaloledwa pa chifukwa chovomerezeka pa sharia. Chimene la yumkinu lwusulu ilaihi illa biha, chimene nkosatheka kuchikwaniritsa chinthu chimenecho kupatula kupyolera mu kuchita njedo. Nkololedwa kuchita mjedo pa chinthu chimene chili chifukwa chovomerezeka pa sharia, chomwe sitingakwaniritse chimenecho popanda kudutsira mu njedo. Ndipo zinthu zangati zimene zilipo 6, wa huwa sittatu asbabin, zilipo zifukwa zokwana 6. Al-awwal, choyambirira ndicho at-tadhallum. At-tadhallumu ndiye kuti kukaneneza za kuponderezedwa kumene iwe waponderezedwa, osati kungokhala kumene uliko nkumangojeda nkumangonena ayi, koma kupita kukagwada kwina kwake kukaneneza. Fayajuzu lilmadhlumi an yatadhallama ila as-sultani wal-qadi wa ghayrihima mimman lahu wilaya au qudratun ala insafin min dhalimihi au qudratun ala insafihi min dhalimihi. Choncho nkololedwa kwa munthu amene waponderezedwa kuti apite akasume, akafotokoze kwa mtsogoleri, kaya ndi jaji, mweruzi, kapena wina aliyense amene ali ndi udindo ndi ulamuliro kapena mphamvu yakutha kumuthandizira pa zimene waponderezedwazo. Asapite kwa munthu amene akangomuthandizira kujeda nkuthera pomwe ayi, kupita kwa munthu amene ali ndi udindo komanso ali ndi mphamvu yotha kumuthandizira pa zimene waponderezedwazo kuchokera kwa wopondereza uchi. Fayaqulu dhalamani fulanun bikadha, choncho angathe kupita nkukafotokoza kuti ujeni komanso ujeni wandipondereza ine pondipangira chakuti chakuti, ndikuti akuchita njedo. Mutati muonesese, chifukwa akufotokoza zoyipa za wina wake kuseri omwe ndi njedo, koma akuloledwa chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti sakungonena mjedo kamba kongofuna kuyankhula ayi, koma akuneneza kwa munthu amene ali ndi mphamvu, ali ndi authority, imamu kaya ndi qadhi, kaya ndi bwana wapa organization, kaya ndi tate wapa khomopo, kaya ndi kwa afumu kumene, kukafotokoza kuti aujeni andipanga dhulum, andipanga zakuti zakuti, andilanda zakuti zakuti. Chimenecho ndi chifukwa chovomerezeka chimene chingaloleze kuti munthu achite mjedo. Athani, chifukwa chachiwiri ndicho al-isti'anatu ala taghyiri al-munkar, kuchita mjedo pofuna kuthandizira kusintha ndi kuchotsa zoyipa zimene zikuchitika pamalo, padera, kaya ndi pakhomo, kaya ndi pa ntchito. Wa raddi al-asi ila as-sawab, ndi cholinga chofuna kumubweza munthu amene akuchita za machimo kuti abwerere ku njira yolungama, asiye kuchita machimo. Zotheka kupanga mjedo. Fayaqulu liman yarju qudratahu ala izalati almunkar, choncho nkololedwa kwa msilamu kupita kukafotokoza kwa munthu yemwe ali nako kuthekera kwa kuchotsa choyipacho. Asangopita kwa nzake nkukangoyankhula nkuthera pompo ayi, apite kwa munthu amene ali nako kuthekera, ali nayo mphamvu ndi udindo otha kusintha zoyipazo, ndi ukamuwuza kuti fulanun ya'malu kadha, aujeni akumapanga zakuti zakuti, ujeni akupanga zakuti zakuti, akukaneneza, akukatchula zimenezo, osati kungofuna kuzisangalatsa kuti tamnena ayi. Akumuuzayo ndi mdindo, ndi imamu, ndi ndani, kuti asinthe zimene zikuchitikazo. Imamu mmudzi mwathu khomo la ujeni ndi la ujeni akupitiriza kumapanga zakuti zakuti, aujeni paukwati pawo akumapanga zakuti zakuti zakuti, cholinga choti munthu uja athe kusintha zimenezo, athe kuzichotsa zimenezo. Pamenepo nkololedwa kuchita mjedo, ndiye angathe kukanena zimenezo. Fazjurhu anhu wa nahwu dhalik, ndi zina zangati zimenezo. Wa yakunu maqsuduhu at-tawassul ila izalati al-munkar, cholinga chake nchofuna kutani kuti at-tawassul ila izalati al-munkar, kufuna kuti afikire kukuchotsa choyipacho. Fa in lam yaqsid dhalika kana haraman, koma ngati cholinga chake sichili chimenecho kudzakhala haram kuchita mjedo wangati umenewo. Athalith, chachitatu ya jamaa, al-istifta'u, kukafunsa fatwa. Istifta ndi kupempha verdict, kufuna kumva chigamulo cha dini, chigamulo cha sharia, kuti kodi dini ikuti chiyani pa nkhani yangati iyi. Nkotheka munthu kukaulula zina zake zomwe wachitidwa ndi nake zoyipa ndi cholinga choti adziwe lamulo la dini likuti bwanji pa zimenezo. Fayaqulu lilmufti, choncho angathe kuyankhula kwa mufti, munthu amene ali ndikuthekera kumatha kuyankha pa dini, kumuwuza kuti dhalamani abi au akhi au zawji au fulanun bikadha fahal lahu dhalik, bambo wanga andipondereza, kapena mchimwene wanga, kapena mkazi mamuna wanga, kapena wakuti wakuti wandipondereza ndikundipanga zakuti zakuti, kodi lamulo likuti bwanji pa zimenezi? Kodi iyeyo akuloledwa kundichita zangati zimenezi? Akukafotokoza zoyipa za munthu wina ndi cholinga chofuna kumva fatwa kapena kuti chigamulo cha dini chikuti bwanji pa nkhani imeneyo. Wama tariqi fi lkhalasi minhu wa tahsili haqi wa daf'i dhulm, nafunsanso kuti kodi ndingagwiritse ntchito njira yanji kuti ine nditetezeke ku zimenezi zimene ndachitidwazi, ndikuti ndikwaniritse ndipeze haki yanga, ndikuti ndichotse kuponderezedwa kumene ndaponderezedwako, ndipange bwanji? Zangati zimenezi nzololedwa. Fahadha jaizun lilhaja walakin alahwata walafdala, koma zomwe zili zabwino kwambiri, ngakhale kuti akuloledwa kutero, zimene zili zabwino zedi an yaqul, ndi bwino munthuyo ayankhule kuti ma taqulu fi rajulin au shakhsin au zawjin kana min amrihi kadha, zimene zingakhale zabwino nzonena mokhuluwika kuti sheikh, kaya ndi imamu, kaya ndi ndani, mukuona bwanji za munthu wina wake amene wapanga zakuti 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 zakuti, lamulo ndi lotani? Malo mochita kutchula kuti akuti akuti apanga zakuti zakuti, kodi lamulo likuti bwanji? Zabwino kwambiri ndizo kuchita mozemberera kuti usamtchule munthu nthawi imene kufunsa fatwa, ngakhale kuti ukuloledwa kuntchula ndithu kuti a brother akuti akuti ndi sister akuti akuti, kapena bambo anga kapena amayi anga andipanga zakuti zakuti, kodi nkololedwa kutero? Chachinayi, jamaat almuslimin komanso jamaat almuslimat, ndicho tahdhiru almuslimina min alsharri wa nasihatuhum, kufuna kuwachenjeza asilamu ndi kuwalangiza ku choyipa china chake kuti achipewe ndi kuchilewa. Wadhalika min wujuhi, zimene zimachitika mu njira zosiyanasiyana. Minha, zina mwa njira zimenezi ndicho jarhu almajruhina min alruwati washuhudi, wadhalika jaizun biijma'i almuslimin bal wajibun lilhaja. Mtundu umodzi ndiwo kufotokozera kwa zoyipa za alandiri ama hadithi. Mumamva tikumanena kuti hadithi yakuti ndiyo dhaifu, ndiyofoka, hadithi yakuti yakuti ndiyosadalirika. Mudziwa chimene chimachititsa hadithi kuti ikanidwe ndi chani? Chimachititsatu ndi munthu amene adafotokoza hadithiyo adali ndi vuto, aidha ali ndi vuto losatha kuloweza bwino, kapena apo ali ndi vuto lakusakhulupirika mchikhalidwe chake ndi zochitika zake. Therefore hadithi yake silandiridwa. Bwanji? Amene uja ndi wonama, amene uja ndi wachinyengo, amene uja ndi wosakhulupirika, adapezeka akuba, adapezeka akupanga zakuti zakuti, kapena amene uja zimamvuta kuloweza, akaloweza amayiwalayiwala. Mukaona zonsezi tikukamba zoyipa za munthu, koma tikukamba zoyipa za munthu zimenezi cholinga chake ndi chani? Cholinga chake kufuna kuteteza mahadithi a Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, kuti anthu apewe kuti mahadithi a munthu uyu osatenga ni ngosadalirika, alibe ukadaulo pa filudi imeneyi, kapena apo ukadaulo ali nawo koma ngosakhulupirika pa chikhalidwe chake. Chimene chimapangitsa tu mahadithi kuti adzikanidwa. Ena amafika pomafunsa kuti sheikh, mukuti hadithi ndi ya dhaif, hadithi yofowoka, tsono mtumiki amayankhuliranji hadithi yofowokayo? Subhanallah, sikuti ndi mtumiki amene wayankhula hadithi yofowoka, ayi. Mtumiki sayankhula hadithi yofowoka, mtumiki sayankhula hadithi yokanidwa kapena yopekedwa, ayi. Alandira amene akutipatsirawo ndi amene timawunika. Ingakhale nafenso zinthu zathu tikamafuna kuchita, kaya mwana wathu amene tifuna kutumiza kukaphunzira, timangopereka kwa wina aliyense? Timampereka kwa munthu wabwino wachikhalidwe chabwino, ndipo timakhala tikumamva tikumayankhula kunena kuti askulu yakuti yakuti osapititsa kwa mwana wako, sizikalongosoka. Tikuyang'ana kukhulupirika kwa malo, ndi mmenenso tu amakhalira mahadithi. Ndiye tikuti chinthu chachinayi chimene chimaloleza kuti mjedo uchitike ndi Allah osakulemba tchimo, ndicho kufuna kuwachenjeza asilamu kuti apewe choyipa china chake. Mwachitsanzo, kufotokoza kuti wakuti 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 ndi wofoka pa nkhani ya mahadithi, osatenga mahadithi ake, ujeni ndi wosakhulupirika, amene cha mahadithi ake osalandira. Zimenezi muzipeza zilipo m'mabuku, maulama akhala akuchita zimenezi. Chimodzimodzinso munthu wochitira umboni, munthu afuna achitira umboni akayime pamaso pa muweruzi ngati jaji, kaya pa nkhani zokhudzana ndi kaya ndi zaukwati kaya ndi zachiyani, afuna achitira umboni, nkovomerezekanso kunena kuti wakuti wakuti uja musamtenge ngati mboni. Munthu amene uja ndi wosakhulupirika, amachita chinyengo, amene uja musamkhulupirire, amene uja ndi wosalongosoka zochitika zake. Umene usukhala mjedo. Tikufuna tiateteze Asilamu kuti angagwere muzoyipa. Zimene zizizi ndi jaizun bi ijma'i lmuslimin, ndi zololedwa malingana ndi consensus, malingana ndi mgwirizano wa maulama onse a umati wa Chisilamu kuyambira nthawi za masahaba mpaka na lero. Bal wajibun lilhaja, in fact ndi zokakamizika kuchita zimene chifukwa choti tifuna titeteze, kuwateteza Asilamu. Sitikangosiya kumangoyang'anira Asilamu nkugwera muzoyipa. Minha, chifukwa china chingatokhala almushawaratu fi musaharati insanin au musharakatihi au idaihi au muamalatihi au ghairi dhalik. Chingatokhala mushawara, munthu kumfunsa maganizo, mashura, kumpanga consult, kumfunsa maganizo ake pa nkhani yoti mwina ufuna ukwatire banja lina lake, ufuna ukwatira mkazi wina wake, kuchita naye chipongozi, eh? Kapena kupanga naye musharaka company, kuphatikiza chuma chanu kuti muziyendetsera limodzi business, eh? Au idaihi, kapena kumsungiza china chake chomusungiza, ndi katundu ufuna akusungire, kaya ndi ndalama akusungire, kapena muamala, ufuna kuchita naye business kuti ufuna kugulako zinthu kwa iyeyo kapena iye afuna kugula kwa iwe, eh? Au ghairi dhalik, kapena zinake zosiyanasiyana. Au mujawaratihi, kapena kuchita naye uneba, ndikufuna ntakakhala pafupi ndi akuti aji, mukuona bwanji? Munthu ina akakufunsa maganizo zangati zimene zizi, ndekuti yajibu ala almushawari alla yukhfiya halahu, ndikokakamizika kwa iwo amene ukufunsidwa maganizo kuti usabise kena kalikonse kokhudzana ndi munthuyo, chifukwa umchita chipongwe nzako. Usanene kuti shekha aja ndimakonda, ndiye ndikaulula kuti iwo aja ndiofowoka zakuti zakuti, nditi munthu sachita nawo business kapena sakwatira mwana wawo. Aa, ufotokoze ndithu, shekha aja amangonolalikira koma ndi vuto lakuti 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 lakuti, kuti munthu uja ngati adzipita apite atadziwa kuti anasaina yekha, asadzanene kuti komatu nawafunsa brother ujeni achiti samandiuza eti. So munthu akupanga mushawara, nena ndithu, koma osanena moonjeza, kungonena zofunikirazo basi, osachita kunena kalikonse in detail, date yakuti yakuti anapanga zakuti zakuti, 1990 chakuti anapangapo chakuti, 1950 chakuti anatere, chaka cha 2000 anapanga zakuti. Iyayi, kungofotokoza ali ndi vuto lakuti ndi lakuti ndi lakuti lakuti, musachite nawo chipongozi, banjalo silikalimba. Simple. Zimenezi maumboni ake afotokozedwa. Wa minha, chifukwa china chingatokhala idha raa mutafaqihan yataraddadu ila mubtadi'in, munthu ukamuona student, mwanafunzi, munthu wofufuza maphunziro akumapita kwa munthu wa bid'a kukaphunzira. Munthu ali ndi chidwi chofuna kuphunzira, anabadwa ndi nzeru mwanayo, mnyamatayo kandi mtsikana, koma kumene akupita kukaphunzirako zimene akukatengazo ndi zolakwika, akukatenga chiphunzitso cholakwika. Au fasiqin, kapena akupita kwa munthu amene ndi osalungama zochitika zake, monga ndinafotokoza kuti timafunsana kuti sukulu yakuti yakuti mukuiona bwanji, kumene kuja ndikakutumizeko mwana wanga mtsikana akasungika kumeneko, eh? So student akupita kwa munthu amene ndi wa bid'a kapena ndi fasiq, ochita machimo, ya'khudhu anhu al-ilma, ndikumakatenga maphunziro kwa amene. Wa khafa an yatadarrara almutafaqihu bidhalik, ndipo pali chiopsezo choti student yo awonongeka ndi zangati zimenezozo. Fa alayhi nasihatuhu bibayani hali, pamenepo ndithu nkofunika ndithu kupereka nasiha ndi kufotokoza kuti kumene ukupita kuja kuli zakuti zakuti zakuti, chenjera, kuti ngati akufuna kupitiliza zake izo apitilize yekha. Naam. وهذا مما يغلط فيه وقد يحمل المتكلم بذلك الحسد. Komabe gawo limene ndilovutirapo, lofunika kuchenjera, chifukwa nthawi zina pamakhalanso nsanje. Anthu ophunzira amachitirana nsanje, anthu amasukulu, anthu a mamadrasa ndi masenta amatha kuchitirana kaduka poona kuti mwina senta ya ine ndiyenda bwino, wina akandifunsa zokhuza ndi senta ya munthu ya shekhe nzanga nkumakamba zoyipa za uyoyo. So nkofunikanso kusamala muzangati zimene zikuonetsetsa ndi kuyika pasikelo kuti ndizoonadi zimene akunenazi kapena nchifukwa cha nsanje chabe. Wa minha, zifukwa zina zingatokhala an yakuna lahu wilaya la yaqumu biha ala wajhiha, mwina munthu ali ndi udindo umene sakuukwaniritsa bwino, sakuukwaniritsa moyenerera. Imma bi an la yakuna salihan laha, zingatokhala kuti iyeyo anangogweramo, sizimamuyenera kuti atero. Wa imma bi an yakuna fasiqan au mughaffalan, kapena ndi fasiq, ni munthu woyipa, wochita machimo, wachiwerewere, womwamowa, wotani, koma anapatsidwa udindo umenewo. Kapena ndi mughaffal. Mughaffal ndoti munthu watulo, wogona, sadziwa ntchito yake, sakudziwa zoyenera kuchita, kumachita kumdzidzimutsa kuti amwene, koma mukuona izi, Sakutha kuzindikira udindo wake ndikukwaniritsa bwino lomwe. Naam, ndi zina zangati zimenezo. Zati fayajibu dhikru dhalika liman lahu alayhi wilaya amma liyuzilahu, nkofunikira ndithu kufotokoza kwa mtsogoleri kuti amusinthe munthu ngati ameneyo, chifukwa ngati akuyendetsa galimoto mpaka nakupha anthu, achita ngozi, ino mukudziwa kuti driver amene uja satha kuyendetsa bwinobwino, fotokozani: abwana, driver wanu uja, pepani, akayiponda giya imachita kukhala ngati kuti ndi jet fighter kaya kuli kuponda giya, musamale naye. Mufotokoze nasiha ngati imeneyo ndi cholinga chofuna kuteteza wanthu, koma kufotokoza kwa munthu amene ali ndi udindo otha kusintha zinthuzo, kuti abweretsepo munthu wina, kapena amuzindikiritse ndi kumulangiza pa zimenezozo ndi zina zosiyanasiyana zangati zimene. Chimene china chifukwa cha namba 4, chomwe ndi kuwachenjeza Asilamu kuti asagwere muzoyipa, nkololedwa ndithu kunena njedo, kufotokoza zoyipa za munthu uja ndi cholinga chonena kuti Asilamu azindikire kuti kodi munthuyu timdalire kapena tisamdalire. Alkhamis, cha namba 5, ndicho an yakuna mujahiran bifisqihi au bid'atihi. Munthu uyu akakhala kuti amaonetsera poyera uchimo wake kapena bid'a yake, yani sachita nayo manyazi bid'a, kapena sachita nayo manyazi, sachita nako manyazi kuchita uchimo kwake, kuonetsera poyera kumwamowa, kuchita chiwerewere, kuvina ndi kuyimba nyimbo za zimwenyemwenye, sabisanso iyayi, alibe nazo ntchito, sasamala. Wangati ameneyo, akuti fayajuzu dhikruhu bima yujahiru bihi, nkololedwa ndithu kumutchula pa zimene amaonetserazo, kuntchula ndithu, a uja wakumwamowa uja, wopanga zakuti zakuti uja, chifukwa kuti amapangadi zinthuzo moonetsera, sakhalanso ndi manyazi ena aliwonse. Koma Asilamu achuluka, ngakhale amalakwitsa, ngakhale timalakwitsa, ambiri amayesetsa kudzibisabisa, oloka kumanizana nawo wona kuyang'ana nkhope pasi, amenewo manyazi, amene sakuonetsera, amene ndi Silamu wofoka, amene tinthandizire kumulangiza ndi kumpangira dua kuti asinthe. Koma uja oti alibe nazo ntchito, angathe kuyenda ndi kuswa mtengo ndithu, nkumachita kudzionetsera, akuyenda ndi mkazi kuti ndi wa haram, kapena kungoyenda opanda hijabu, sakusamala, zangati zimenezo tingathonena kuti amayi osavala hijabu achi, zotheka kupanga zangati zimenezo, chifukwa akuchita kudzitama pa zimene akuchitazo. Cha namba 6 chomalizira ndicho at-ta'rifu, kufuna kuwazindikiritsa wanthu kuti amudziwe munthuyo. Fa idha kana al-insanu ma'rufan bilaqabin, ngati munthu ali oti amadziwika ndi taito ina yake, kuntchula dzina lake lenileni simumudziwa, iyeyo amadziwika ndi taito imeneyo, kadzina kenaka kanafala, Mwachitsanzo kal A'mash. Al A'mash anali mmodzi mwa mashekha a hadith. Zimafotokozedwa kuti anapemphera musikiti 20 years, ngati sindikulakwitsa, zaka 20 osawaphonya takbiratul ihram, shekha amenewo rahimahullah. Koma ankachita kuti Al A'mash yana ndi maso amanthongo, anali wosayang'ana bwinobwino m'maso mwake, chinthu chomwe kwa mwini wake sichingamsangalatse. Koma kuti unene kuti Sheikh Sulaiman ibn Mihran, palibe amene angadziwe. Koma ukangoti Al A'mash, amanthongo m'maso aja, aliyense amadziwa kuti ndi ndani. So cholinga chathu sitifuna kuwanyoza, koma tifuna tiwadziwe. Mpololera kutani kunena zangati zimene. Wal A'raj, Al A'raj aliponso shekha wina dzina lake Al A'raj, alipo mu Sahih al-Bukhari, amapezekanso ko basi, kuchokera kwa Abi Zinnad, kuchokera kwa Al A'raj, Al A'raj kuchokera kwa Abi Zinnad, kuchokera kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amalandira mahadithi kwa basi. A'raj kutanthauza munthu wopunduka, mwendo wopindika kandi dzanja, ndi A'raj, koma amatchuka ndi dzina ngati ndi limene. Al Asam, munthu wosamva mmakutu, mugonthi. Wal A'ma, munthu wosayang'ana. Wal Ahwal wa ghairihim, ndi ena osiyanasiyana. Jaza ta'rifuhum bidhalik, kudzakhala kololedwa kuwatchula ndi mayina amene ndi cholinga choti anthu atani, adziwe kuti ndi wakuti wakuti, ngakhale kuti zitaoneka kuti mwina wake mwina samazikonda, koma anatchuka ndi zimenezozo, palibe chovuta, chifukwa cholinga chathu sitikufuna timnyoze ayi. Pakati pathunso zangati zimenezi, ena amatchuka ndi mayina amabizinesi, ena amatchuka ndi timayina timene ankadziwika nato kujeni kubwana, ena ndi mmene Allah anawalengera ndi zina zosiyanasiyana. Ngati si cholinga chathu sitikufuna kumuchepetsa kapena kumnyozetsa ndi kumpeputsa, kudzakhala kololedwa kumtchula ndi zangati zimenezi. Jamaat almuslimin komanso jamaat almuslimat, mawu a Imam Nawawi akuthera pamenepo. Kwatsala tsopano ndikupita mahadithi a mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tione kuti mahadithi akutsindika bwanji kapena akutsimikizira bwanji pa fundo zimenezi. Tikuti mitundu ya mijedo yomwe ndi yololedwa. Nthawi zina kumakhala kololedwa munthu kuchita mjedo, koma kwa Allah osakulemba kuti wachita mjedo, pakakhala pali zifukwa zokwana 6. Tiwerenge kuma hadithi awiri ena utimaliza mu khutba wathu wa number 2. عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم فقال، kuchokera kwa mayi Aisha, Allah asangalale nawo, akuti munthu wina adaodira, anapereka salamu, kupereka odi ku nyumba kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Choncho mtumiki anati, idhanu lahu, mlolezeni alowe. Bisa akhul ashira, ayipirenji m'bale wa mtundu wa anthu. Mtumiki akutero, mlolezeni alowe, koma ayipirenji munthu amene ikukhala m'bale wa anthu. Al ashira ndi tribe, mtundu wa anthu. So akhul ashira, ayipirenji m'bale wa anthu, ayipirenji mchimwene wa anthu, yani ndi munthu woyipa kwa basi amene amasautsa anthu ake, amausautsa mtundu wake. So Aisha radhiyallahu anha, munthu chatalowa nyumba, mtumiki alayhi salatu wasallam anamulandira bwinobwino ndi zina zotero, osamuonetseranso choyipa china chilichonse. So Aisha atafunsa kuti, mtumiki munayankhula zijazi, and apa tikuona kuti munthu chamunamulandira bwinobwino chifukwa chani? So nkhani ile yonena kuti mtumiki alayhi salatu wasallam amafuna kuwadziwitsa anthu ndi kuwazindikiritsa zoyipa za munthu amene kuti ni munthu woyipa, sakhala bwino ndi anthu ake, therefore anthu amudziwe pa chikhalidwe chimenechi. Osati kuti mtumiki alayhi salatu wasallam amafuna kumpanga ghiba, amafuna kumjeda, ayi ndithu, koma amafotokoza zimenezi kuti adziwe kuti mkuluyu sakhala bwino ndi chani kodi ndi anthu ake. Muttafaqun alayhi. Akuti ihtajja bihi al-Bukhari fi jawazi ghibati ahli al-fasadi wa ahli ar-ribi. Imam Bukhari rahimahullah buku lake la sahih anapanga ihtijaj, anagwiritsira ntchito ingati proof, umboni oti nkololedwa kuwachita mjedo anthu ochita zoyipa. Anthu oyipa nkololedwa kuwatchula pa zoyipa zawozo, nkololera kupanga zangati ziti ngati zimenezo. Wa anha qalat, kuchokeranso kwa Aisha radhiyallahu anha anati, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtumiki adayankhula kuti, ma adhunnu fulanan wa fulanan ya'rifani min dinina shay'a. Sindikuganiza kuti ujeni ndi ujeni akudziwa chilichonse chokhudzana ndi dini yathu. Ujeni ndi ujeni sakudziwa chilichonse chokhudzana ndi dini yathu ayi. Rawahu al-Bukhari, hadithi imene ndi ya Imam Bukhari. Qala al-Layth ibn Sa'd ahad ruwati hadha al-hadith. Al-Layth ibn Sa'd al-Fahmi, scholar ndi faqih, jurist wa ku Egypt rahimahullah, zinake al-Layth ibn Sa'd, anakhala munthawi zimenezo zakalekale kwambiri before ajina Imam Shafi'i rahimahullah. Anafotokoza kunena kuti hadhani ar-rajulani kana min al-munafiqin, anthu awiri amene mtumiki amaonena apawa anali amodzi mwa munafiqun, anthu anifaq, anthu oonetsera chipembedzo pamwamba, imani pamwamba, mkatimo mulibe imani. Na nkhani ya nifaq, umunafiq, ija mtumiki alayhi salatu wasallam anafotokoza kuti ayatul munafiqi thalath, zizindikiro za munafiq, munthu chiphamaso, hypocrite, zilipo zitatu. Mu hadithi ina anena kuti wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslim, ngakhale akumaswali ndi kumamanga ndi kumadzimenya pa mtima kuti ndi Msilamu, amene ndi munafiq. Hadithi imene chimene kutanthauza chonena kuti tifotokozere kuti munafiq uli pawiri, pali nifaq kumbali ya chikhulupiriro, umunafiq pa nkhani ya aqida, chikhulupiriro, kuti pamwamba apa kumene kuti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, koma mkatimu akukanira. Munafiki ngati amene ndi ujali woyipa kwambiri kuposa kafir, kuposa mushrik. Nduja Allah kuti yani innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, mamunafiquna akakhala pa level ya pansi kwambiri ku moto wa jahannam. Yani umunafiq pa chikhulupiriro, anthu akamakuona ngati Msilamu pamwamba apa, koma mkati musindi wa Msilamu. Allah teteze, Allahumma amin. Umunafiq number 2 ndi nifaq muchikhalidwe, ndi zochitika. Anzako akukhulupirira muli pa meeting, koma ndithu iweyo mkatimo suli nawo limodzi, ukafika kuseriko ukapanga zina. Nifaq imene ndi mbali ya chikhalidwe chabe, si nkhani ya chikhulupiriro. So munthu akakutcha kuti Ujeni ndi munafiq, usamve kuwawa, sakunena za chikhulupiriro chako. Ndikudziwa kuti umaswali, ndiwe Msilamu ndithu, koma uli ndi chikhalidwe chomati pamwamba zina, mkatimo muli zina. So nkotheka ndithu Musilamu kumutcha kuti munafiq ngati akumaonetsera zina pamwamba, mkati kukhala za mtundu wina. Allah atiteteze, Allahumma amin. Ndi akuti anthu awiri awa anali mamunafiqun. Ndi Mtumiki sallam qala dhalika mubayyinan lima akhfayahu min an-nifaq. Mtumiki anayankhula zimene pofuna kuwaonetsera Asilamu kuti adziwe nifaq imene akubisa m'mitima mwawo, lialla yaltabisa dhahiru halihima ala man yajhalu amrahuma, ndi cholinga choti amene sakuwadziwa hakika yawo anthu amenewa azindikire kuti anthuwa ndi Asilamu pamwamba, ndi njoka luzi, ndi Asilamu luzi, titero Asilamu luzi amene asawakhulupirire iya. Pamwamba pakuonetsa Chisilamu, koma mkati mwawo mulibe Chisilamu. Jamaat almuslimin komanso jamaat almuslimat, timalize ndi hadithi ya Fatima bintu Qais radiyallahu anha qalat ataitu nabiya sallallahu alaihi wasallam faqult. Fatima mwana wa Qais abiti Kaisi binti Qais anabwera kwa Mneneri sallallahu alaihi wasallam, ndiye anati inna Abal Jahmi wa Muawiyata khatabani, pali azibambo awiri amene andifunsira, Muawiya ndi Abul Jahm, andifunsira kuti yani banja. Mtumiki alayhi salatu wasalam poyankha anati amma Muawiyatu fasulukun la mala lah, akakhala Muawiya ndiye ndi mphawi, alibe ndalama. Na ndani amene angalole kuti akunena kuti wamaluzi? Ungamve bwino amene ndeni wamaluzi watheratu, amene wadoti wafumbira okhalokha, sungakonde zimene zeti. Koma Mtumiki akutchula kuntchulira mzimayi kuti akakhala Muawiya ndi suluk, wopanda chilichonse amene uja. Wa amma Abul Jahm, koma akakhala Abul Jahm, akakhalanso Abul Jahm fala yadau al-asa an atiqihi, ndi sachotsa ndodo paphewa pake, sachotsa ndodo paphewa pake, yani amamenya kwambiri akazi, chikoti chimakhala chili apa ready kuti akwapule basi, ndi wankhanza. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslimin, mukufotokoza kina kwa Muslim anati wa amma Abul Jahmi fadarrabun linnisa, akakhala Abul Jahm ndi amatidzimula kwambiri azimayi, safuna zachibwana. Pali gulu lina limene tachuluka mwa ife, akamatizuza azikazi athu m'manyumbamo, nkhani zimangothera pa status. Amuna ofowoka, Allah wapatse mphamvu, Allahumma amin. Basi umangolira pa status, hey, masiku sakoma onse kumangolira mma status. Iya, ngati zakuwawa lingopita mukabwezere. Tatopa ife kumangomva ma message awo achisoniwo, tatopa nawo. Ngati mukuona kukuzuzani, pitani mukalalatirani, mukathane kumene, pitani kwa nkhoswe, osati nkhani kumangoyika pa status. Iya, Abul Jaham amamenya kwambiri akazi. Sitikuti tengere khalidwe limenelo, koma Mtumiki amamfotokozera mzimayi uyu pofuna kuti asankhe, achite chisankho bwino lomwe kuti atengane ndi Muawiya kapena ndiya Muawiya ndi alibe ndalama, Abul Jaham amamenya kwambiri akazi. Ankihi Usama, koma ukwatiwe ndi Usama, ndiye wabwino. Ndi Usama ankamnenayo anali wachikuda, chifukwa amayi yake Ummu Aiman anali kapolo wachifirikani wa ku Abesinia. Ndiye amake Aiman atakwatiwa ndi Zaid ibn Haritha, pokabereka mwana Usama ibn Zaid anali wakuda, anatenga amayi yake wakuda ndithu, bambo ake Mwarabu, mayi yake achikuda. Ndiye ati kumayambiriro mzimayi amene ati sindinamve bwino kundiuza kuti ndikwatiwe ndi ndani, ndi Usama, sindinamve bwino, chifukwa amatengedwa ngati kuti ndi mwana wa kapolo womasulidwa. Zaid ibn Haritha ankatengedwa ngati kapolo womasulidwa, anali kapolo wa Mtumiki alayhi salatu wassalam. So sanamve bwino poona kuti iye ndi wachi Arabu, mfulu, wochokera ku family yolemekezeka. Koma kenako analemekeza chiganizo cha Mtumiki alayhi salatu wassalam, ndipo akuti kenako anthu anandikhumbira, azimayi anzanga adandikhumbira chifukwa chakukwatiwa kwanga ndi Usama. Mwachidule, Mtumiki alayhi salatu wassalam anatchula zoyipa za Muawiya, anachitanso mjedo wa Abul Jaham, osati ncholinga chofuna kuwanyoza awiriwo, chifukwa mushawara, innal mustashara mu'tamanu, akufunsidwa maganizo. Ena akakakufunsa maganizo zokhudzana ndi wina wake, fotokoza ndithu kuti yaya, amene uja amene ndikundziwira ine ndi wachonchi, ndi wachonchi, ndi wachonchi, ncholinga kuti mnzake uja atetezeke kuzoyipa zosiyanasiyana. Jamaat almuslimin komanso jamaat almuslimat, pali nkhani yokhudza ndi Ubay, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yemwe anali raisul munafiqin, mkulu wa mamunafikuna pa Madina Munawwara. Kodi nkhani yake idakhala motani? Zimene zitimalize mu khutba wathu wa number 2. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Thumma amma ba'd. Jama'at al-muslimin komanso jama'at al-muslimat, Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, mmodzi mwa masahaba achichepere pa nthawiyo anali kanyamata, ndipo akuti kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin asaba an-nasa fihi shidda, tidayenda ulendo, tidatuluka mu mzinda wa Madina limodzi ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo mu ulendo umenewo anthu adakumanizana ndi zosautsa, njala ndi zina zotero. Faqala Abdullah ibn Ubay, choncho Abdullah mwana wa Ubay yemwe anali kapita wa mamunafiquna pa mzinda wa Madina, raisul munafiqin, adayankhula mawu achipongwe amvekere la tunfiqu ala man inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hatta yanfaddu, awa amene ali limodzi ndi Muhammad sallallahu alayhi wasallam musawapatse ndalama zanu ndi chuma chanu kuwathandizira ayi, mpaka na athawe wokha musiye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nchifukwa chani uyu amayankhula zimenezi? Abdullah ibn Ubay ibn Salul, iyeyu mtumiki asanasamukire ku Madina anali ndi chiyembekezo choti angathe kukhala mtsogoleri wa mzinda wa Madina, koma kubwera kwa mtumiki alayhi salatu wassalam adakhala ngati kuti amuphumitsa malingaliro amene adali nawo. So nchifukwa chake mikangano ina yambiri pakati pathu, ma frictions, kukokana kukana machitika pakati pathu, nkhani yake makhala cha maudindo ndi maulamuliro, ndikuyenera ndine osati achi, akuyenera ndi ucheni osati uchani. So mkuluyu raisul munafiqin ataona kuti mtumiki pamene wangofika ndi ma Arabs onse apa Madina onse kumtsata iye kumtenga ngati mtsogoleri wawo, adawawida moyo. Koma popeza sangathane naye mtumiki alayhi salatu wasalam, akayimitsana naye uko ndi kuno, kuyimitsana sangathane naye, anayamba njira ya unifaq, kumaonetsera Chisilamu pamwamba koma kuseliko nkumachita maupandu. Ndimene amapangira anthu anifaq, amakhala anthu ofoka kwambiri, njoka luzi zofoka kwambiri, sizimafuna kubwera pamaso nkukuuza kuti zakuti zimayankhulira kuseri. Abdullah ibn Ubay ibn Salul amapanga choncho, ndiye iyeyu amawakocha anthu amvekere, ino anthu ochita bwino apa Madina mwamane ndalama zanu, awa amphawi achokera ku Makkawa abwera ndi mtumiki Muhammad, mwamane osapatsa ndalama zanu mpaka na athawe ansiye iye chifukwa chakukula kwa umphawi. Mayankhula choncho. Waqal, ndi anayankhulanso kuti la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, wallahi tikangobwerera ku mzinda wa Madina amene ali wolemekezeka kwambiri, kutanthauza iyeyo, akamutulutsa wonyozeka kwambiri, kutanthauza Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabban lahu, munthu woyipa kwambiri. Akuti fa ataitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fa akhbartuhu bidhalik. Zaid ibn Arqam akuti ntangomva nkhani imeneyi napita kwa mtumiki alayhi salatu wasalam kukamfotokozera kuti ya Rasulallah, Abdullah ibn Ubay ibn Salul wayankhula zakuti. Mtumiki anamuyitanisa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Atabwera Abdullah ibn Ubay ibn Salul amvekere chani, wayamba kulumbira. Fajtahada yaminahu ma fa'al, adayamba kulumbira ndi kulumbira mwamphamvu kuti wallahi sinnachite, wallahi sinnachite. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, chizolowezi chawo chinali chimenecho kuti kulumbira kwawo adakutenga ngati zishango zodzitchinjirizira, chimene amadziwa iyo ndi wallahi wallahi, yeti mkati mwakunama. Ndi adalumbira ndi kulumbira ndi kulumbira. Faqalu kadhaba Zaidun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka masahaba anayankhula kuti wallahi Zaid amannamiza mtumiki alayhi salatu wassalam. Zona ngamnamizire Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mmodzi mwa ashraf, anthu olemekezeka pa Madina, mwana uyu ndi wabodza, mwana uyu ndi wabodza. Akuti fawaqa'a fi nafsi mimma qaluhu shiddatun, akuti zimene anayankhula anthu ndezina ndi wawa mu mtima, mpaka na ndidabwerera ku nyumba ndili wodandaula ndi wamaganizo. Anadwalika mwana ameneyo chifukwa chakuganizira kuti zoona anthu anganene kuti ndamnamiza mtumiki alayhi salatu wassalam, nakapereka ripoti lonama kwa mtumiki alayhi salatu wassalam. Ndi pamene anangomva mtumiki alayhi salatu wassalam akugogoda chitseko chake amvekera assalamu alaikum, iftah ya Zaid, iwe Zaid tsegula chitseko, tsegula chitseko. Faqad saddaqaka Allahu min fawqi sab'i samawat, pakuti Allahu subhanahu wa ta'ala watsimikiza zimene unafotokoza zija, wakutsimikizira ndi kuzipaka confirm kuchokera kuseri kwa mitambo 7. Lillahi daruka ya Zaid. Anyamata ndi ana amene anthawi ya Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amene samalolera kuti mtsogoleri wa Chisilamu adzinyozedwa ndi ena akewo nkumangomverera, amapita kukapanga ripoti, osati chifukwa cha ghiba, chifukwa cha mseche ayi, koma kufuna kuteteza izza. Ngati mtsogoleri akunyozedwa ndi kusambulidwa, titsala nchiya? Titsala ndi chani? Akanyozedwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, titsala chiyani pa dini? Ndi anapita kukamfotokozera Mtumiki alaihi salatu wasallam. Atabwera maaya akuti hatta anzala Allahu taala ala nabiyihi tasdiqi, Allah anavumbulutsa maaya wodzatsimikizira zimene nayankhula ine zija, onena kuti idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Akabwera kwa iwo mamunafiquna amati nashhadu, tikuchitira umboni kuti iwe ndi wa rasulullah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, chikhalirecho Allah akudziwa kuti ndiwe mtumiki wake, palibe chifukwa azichita kumadzanena choncho. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah akuchitira umboni kuti wallahi mamunafikuna akunama. Ndi anaulula nkhani zawo zonse ndi kufotokoza sifa zawo ndi zikhalidwe zawo, nkumalizira mawu aja anayankhula aja onena kuti yaquluna la in raja'na ila almadina, akuyankhula mwachipongwe kuti tikangobwerera ku Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla, wolemekezeka zedi ina Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndikantulutsa wonyozeka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah akuti akunama Abdullah ibn Ubay ibn Salul almunafiq, akunama. Walillahi al-izza, ulemerero wonse ndi wa Allah, si wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul ayi. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, ulemerero onse ndi wa Allah ndi mtumiki wake ndi anthu okhulupirira zenizeni. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, koma mamunafiqun kuchina hi jante sakudziwa chilichonse, they know bagro nothing, zinakudziwa majuhala kuzadzudzula pa zimene ankachita. So nkololedwa kukamfikitsira mtsogoleri uthenga wa zoyipa za munthu wina wake, mtsogoleriyo munthuyo akhale ndi udindo ndi mphamvu yotha kusintha ndi kuchotsa zoyipazo, osangopita kwa mnzako amene akangokuthandiza kujedajeda ndi kuyankhulayankhula. Thumma madha, kenako nchiyani? Zaka 5, zaka 10 kumangoyankhula, zaka 20 kumangoyankhula, palibe chikusintha. Wallahi njedo suko za mudzi, suko za community, suko za dera, company singapange improve ni mijedo, unlike advice, nasiha. Nasiha tu imapanga improve zinthu, mmadziwa zimenezo? Ndi makampani angati amene apita patsogolo ifa chikupatsidwa cha pakupatsidwa uche ganizo? Ena in fact amakhala ndi suggestion box, bokosi loti munthu ukakhala ndi maganizo uyike mmenemo, kaya ndi pansikiti, kaya ndi kuti, kaya ndi kuti. Ulangizi umapindulitsa ndipo umatukula community ya Asilamu, koma njedo umangopititsa zinthu pasi, chifukwa nthawi akujeda ija ntchito samakhala akugwiratu, amakhala ayimikira kale. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala apange ma community athu ndi ma society athu akhale ma community achisilamu chenicheni. Allahumma amin. Hadithi yomalizira yeniyeni, ndachita kwambiri, ndi ya Hind, mkazi wa Abu Sufyan, amene anabwera kudzapanga istifta, kudzafunsa fatwa ndi chigamulo cha dini kwa Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo anati inna Aba Sufyana rajulun shahihun, ya Rasul Allah, mamuna wanga Abu Sufyan ndi mamuna wa umbombo. Walaysa yu'tini ma yakfini wa waladi, samandipatsa zimene zingandikwanire ine ndi ana pakhomopo, ndi waumbombo, ndi waumira kwambiri. Illa ma akhadhtu minhu wa huwa la ya'lam, ndipo ngati zingandikwane ndi zimene ineyo ndachita kutenga mwa ine ndekha, iye asakudziwa, yani zimene ndatenga mwakuba kuti zikwane pakhomopo. Koma nangati kumuwuza kuti andipatse, ayi ndithu ndiwaumira. Azibambo ambiri timakhalanso choncho mmakomomo. Ife kumene timapita kuti makalowa mu mutiru ndi mu restaurant, ndiye ka lunch kabwino kabwino, ka chipisi mix mix, mpunga, ka chicken, koma kunyumbako afa chikwanire chilecho achako ngowa mogano mufuna ndalama zambiri. Iyayi, samalire mkazi azinenepa kumene azioneka bwino kani. Ndi anapita kukafunsa mzimayi kuti amuna anga ndi achoncho, kodi ineyo ndingathe kutenga, ngathe kumatenga zokwanirazo? Qal, Mtumiki anati khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, ungathe kutenga zimene zingakukwanire limodzi ndi ana ako, koma mwaubwino. Sente zimene khandinzere kusi bil ma'ruf, mwaubwino. Bil ma'ruf ikutanthauza kuti zogwirizananso ndi custom ndi chizolowezi cha nyengo imeneyoyo. Mwachitsanzo, mabanja ambiri amene tili achikatikati, mwachitsanzo kuti tikati tadya bwino ndi kuti loaf ya bread, mwachitsanzo. Ndi asatenge ndalama yokwana malofu 10 tsopano ndi nchiyani? Ngati amuna akamuuza akagule scone bread imodzi, iye atenge ndalama yokwana lofu. Bil ma'ruf, utenge mwachani? Mwa ubwino. Pepani, sitifuna kuti timve masiku akubwera kuti m'manyumbamo mwayambika chipolowe kuti azimayi akutenga mwakangolowa mu shopu ndiye ndi basket tikungodzaza mmenemo. Ayi, sitikuyankhula zangati zimenezo, sitikuyankhula choncho. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti Hind adatchula zoyipa za amuna ake pofuna fatwa, chigamulo cha dini. Mtumiki ndikumuyankha pa zimenezozo. Umenewo sunatengedwe kuti ndi njeru. Jamaat almuslimin komanso jamaat almuslimat, timpemphe Allahu tabaraka wa taala kuti atipange kukhala asilamu achisilamu, tikhale asilamu achisilamu, osati asilamu a mitundu yathu. Tisakhale asilamu achingoni, asilamu achichewa, asilamu achinyanja, iya, tikhale asilamu achisilamu, Islamic Muslims, Islamic Muslims, osati Malawian Muslim and American Muslim and Indian Muslim and Yao Muslim and Ngoni Muslim. Tikhale Islamic Muslims, asilamu achisilamu yeniyeni amene tidzikhala moyo wathu mwachisilamu. Tikatero, only then ndi pamene Allah subhanahu wa taala angatipatsenso mphamvu zimene anawapasa masahaba radiyallahu anhum ndi kulamulira dziko lonse. Allah atipatse zimenezo, allahumma amin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi alakhirati hasanatan wa qina adhab an-nar. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhab al-akhirah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kufra wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين واحمي حوزة الدين. اللهم أصلح ولاة المسلمين، اللهم أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم افتح علينا أبواب الرزق والبركات من السماء والأرض ومن حيث لا نحتسب، آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.